Litum PM Kisana li long dun igway mah lapen PM Kisana long nang litum amen duma do pulo tangte nang litum mobile number update nang ji labang ke nang litum kenang eksod lo lasi copy athe sila mobile number update nang ji mah la so puthak pini nang litum afan la so video long klar dagalam nang than pachini ponik po lapen mobile number koson si update nang ji mah la so puthak stami nang litum afan nang than pachini ponik po Nalitum la so YouTube channel na anta subscribe kelang pute nalitum subscribe ikon lapen video nalitum share pon ikon. Tangke non pathiek pen mobile number koson se update nang jima lapen mobile number update lo tangte kupi piali sinalitum kelong jima la so puthak lang polonang lapen che than polonang. Jongsin nalitum PM Kisan ali chu endun igwai lapen PM Kisan ong jongsin nalitum amendu pulote nona bangki mobile number ka update nang ji stami kinang sot lo asinon chithan pon lo na mobile number koson si update nang ji lapen update lo pulote kopiali sikilong ji lapen la mobile number ka update hud documents copy piason sikinang ji la so details non nili nali to mafan nang than pachini ponik po kicheng si chithan pon lo na how to update mobile number in PM Kisan mate PM Kisan along mobile number koson se update nang jima la so puthak lang polona online kicheng sinali tumjong se online process claim ji pulotangte PM Kisan portal mate website long dam nang po kali pulte nalitum Google Play Store long pen PM Kisan apps doji hola nalitum install nang po lapen non bang la portal aputhak le chithan polona portal nalitum ki dam nang ji la bangke pmkisan.gov.in la bang so website ong sinalitum dam nang po hodak website ingpui glo pulo tangte nalitum pina an hodak option long pon igji lapen ison option nalitum thek pon long ji kitok doji hodak farmer concert pu lapen hola sodim sin nalitum bernang pola farmer concert polong si farmer concert long ber pon igdet pena phi hodak nalitum mobile update mobile number pu option long igji hola dak nalitum bernang po lapen berde pen api nalitum Aadhaar number kalit nalitum la PM Kisan registration number nalitum bernang po yung si PM Kisan registration number avi pulo tangte nalitum Aadhaar number le ber ponstami chok igji lapen la hini pen isiba nalitum bernang po la berde pen api puthot captcha ta theklong ji oda captcha stami nalitum bernang po lapen captcha ta ber poni gelo pulte nalitum click search to proceed lapen nalitum hodak search put kitok theklong ji SEARCH lapen ala sodium nalitum bernang po berdet pen api nalitum kimia mobile number labang ke nalitum bernang po mate enter nang po lapen enter igdet pen api nalitum la akiban mobile number long stami OTP nang le tai ji kholo so OTP bang nalitum bernang po ber pen nalitum verify nang po lapen verify elo pulo tangte ki jutsi labang ke confirmation message nalitum mobile number la kimia long nang le ikpo je nang PM Kisana along bangke la so mobile number ka update la bangke successful lo pula so SMS bang nalitum thek dam long ikpo mate thek pon long ikpo jolalo online nalitum mina ke claim nang ji a process la bangke la pendu thula offline ke claim nang ji a process itame offline la bangke nalitum hini adim nalitum dam nang ji bala hini pen isi along le dam stami nalitum chok igji kicheng si la bangke nili la CSC center kali pulo nalitum agriculture office along dam nang ji lapen CSC long dam lo pulo tangte nalitum tibohe CSC long dam igon lapen hodak nalitum mobile number update igji pulo tangte alang litum nang claim pe ikpo nalitum ke documents ke ponang ji la bangke Aadhaar card se nalitum ponang po lapen agriculture department along jong se nalitum dam lo pulo tangte hodak isia form nalitum phanang pe igji hola so form ba nalitum fill up nang po lapen fill up det pen phi dak Aadhaar card hola so form alogot nalitum pido nang po mate pira pen nang po Aadhaar pen la mobile number update ji a form la bangke la hello offline ke claim poneng ji a process lo la pen non chethan polo nang mobile number update ji aphan documents copy piason si kenang jima documents kenang ji la bangke nalitum theklong ji documents required no extra documents required ajada documents kapre documents panang nelo only Aadhaar registration number and ability to receive OTP and all number is needed
Dapen ka update ji afan la bangke nalitum along Aadhaar card donang po kali pula tangte PM Kisan registration number donang ji dapen hala akiban a mobile number jong si active dolang pulote hala so mobile numbers tamen nang ikpo athema OTP hala akiban a mobile number along dam igji dapen sonalam jong si nalitum PM Kisan along registration dun a mobile number jong si avek det pulote nalitum koson si ka update ji ma pulote tangte labang ke nalitum offline labang ke claim on edet po nalitum online si claim nang po online ke claim ji apan dia ekta offline ke claim ji apan nalitum agriculture office long dampen hada form isil long exi hala so form fill up pensin nalitum update bangke claim ipo napen online jong nalitum claim exi pulotangte labangke akiban mobile number labangta active dovek nangji jolalo napen on chethan polona PM Kisan long jong se mobile number update dolo pulte nalitum kupi pialisi dak kelong ponjima la so puthang nilin nalitum panang than thuikpo la penjong se mobile number update dolo pulotang te kinang so la OTP jong si diak thak eKYC jong si mo aprang jong si kinang sot pulte la verification ji apan la OTP and OTP ki nang exi hola eKYC hot la so hot la OTP ke joy kepen ki longji apan si la mobile number la bangke update nang po jolalo la pen timely installment SMS alert about payments go to registration number lapen PM Kisan la komantuar ni si and 21 installment ba 22 installment 20 installment lain ang ka chethabji ba ki jangji mala so alerts terminal itum jong si mobile number PM Kisan pen link do pulo tangte nalitum lahai details ba nalitum mobile number along nang leik po jolalo lapen number 3 visibility and transparency ensure error free communication and untripped benefits asin nalitum la PM Kisan along jong si kopini ki chok che dokok ba eKYC update nengji la pen land sharing la problem do pulte la istami SMS alert per ahin pen nalitum pan nang pachini pon ikpo jolalo la mobile number ka update update lo pulotang te la benefit matel li bang nalitum long ikpo Nasi niliputot summary checklist nilinathan pachini pontuik po mobile number update ji apana litum portal apps kali pulotangte tete bohet CSC center lapen agriculture department long dam nang po dakpen nalitum update pon ikmelo mobile number lapen documents kinang ji labangke Aadhaar lapen Aadhaar card kali pulotangte nalitum la PM Kisan registration number lanang ikpo lapen Kaprega son bang dag la topon pelo la hello a process la bangke ka update ji process la pen latest update dag da 20 installment PM Kisan 2000 was transferred on August 2 2025 la pen 20 installment la bangke kedam tang la August cheklo tarikh ini hotsi surhi tang ka la bangke long pon iglo la pen non 20 installment kilongji apana litum ki claim nangji la bangke eKYC jong si double la ta complete nang po la penalitum at beneficiary list la ta chilang nang po la penalitum la Aadhaar bank details IFSC code mobile number update la ita nalitum kenang solo julalo la pula nalitum la 21 installments tame long don ikpo depen 21 installment komantuar ni sikilong jima la sopur hak tame ni nalitum pan video hin pena pachini pamepo asi labang so YouTube channel nalitum jong si nang kahomri milang pula kacihon penal itum subscribing on lapen video na itum kan mas share on sharing on lapen PM Kisan long ali long dun ver atum lapen amen ki dua atum lapang ke prabjen penal itum mobile number update ikon jong se update lo pulte PM Kisan pen ajat details le na please tame nalitum kachini pa prang ji aphan lalo nase pinya video labang ke laning ton ponik nang domi thangmi kadu kawe Car British 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tame nilhin pen cardom